Olu lusasazo ngqo lweendaba eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini. Nazi eziphambili. We will intervene from national government level to ensure that the Western Cape people must not feel they are forgotten people. Usekela Mongameli we-ANC uPaul Mashatile uxelele ibandla lamawesile ekhaya elitsha eKapa ukuba i-ANC ifuna ukusondela nangakumbi kwityalike kweli phondo ukuze ibambisane nazo ukusombulula ingxaki ezambethe lilizwe. Ikhawuleze yaphela imibhiyozo kubachithi holide eSun City eMntla-Ntshona emva kokuba izithuthi zabo zonakaliswe ngokumandla ziimvula ezikhatshwa imimoya nesichotho. Molweni makhaya, Khongozolani Uvimbi sinilungiselele wona ngokuhlwa nje. Usekela Mongameli uMnumzana Paul Mashatile uchithe ixesha kwilokishi yasekhaya elitsha eKapa namhlanje nalapho eye wazimasa inkonzo kwibandla lamawesili Andrew lisuba kwinxalenye yemisitho eyandulela imibhiyozo yeJanuary 8th. Oka Mashatile uthi ANC ifuna ukusondela nangakumbi kwityalike kweliphondo ukuze ibambisane nazo ukusombulula ingxaki ezambethe lilizwe. Kwezi zicwangciso usekela Mongameli kunye nezinye inkokheli ze-ANC ziza kuchitha ixesha eNtshona Koloni kule nyanga. Usekela Mongameli we-ANC uMnumzana Paul Mashatile uthi kulo nyaka lityeli lokuba imibhiyozo yeJanuary 8 singathweli iphondo leNtshona Koloni. Uthi ANC ikwiphulo lokusombulula ingxaki ezixhaphake kweli phondo. Izinga eliphezulu lentswela-ngqesho yinkxalabo kakhulu kweli phondo. We are going to continue to work with them to address the problems that they have raised with us before. We want to make sure that the people of Khayelitsha, like others in the Western Cape, do get a better life, because we know that the ANC is not in charge of the Western Cape, and the government of the Western Cape is neglecting areas like Khayelitsha. So as national government, we will come from national with ministers, deputy ministers, and work with these communities that are being neglected. Oka Mashatile uthi ANC izimisela ukusombulula imingeni equba kulo mmandla. What is important is to address those issues that affect people, and they will differ region by region, and we will intervene from national government level to ensure that the Western Cape people must not feel they are forgotten people. Ukantuluntu luxhobise iqela le-ANC ngezinto enokuzenza ukunyusa inkxaso yayo kwakhona. Ngesixhosa ke mntana sekhaya, what I'm trying to say, thina abantu babe koma-crossroads nezinye indawo ezahlala abantu abangogobityholo, abantu ababengenamapasi, salwa until the end. But today akukho mntu uthethayo. There's a missing link. Urhulumente ayilibalayo ukuba athethe ngabantu abazana lenkuleko. Inkokheli ze-ANC ingase zisoloko zihlala phakathi kwabantu, nanjeba uDeputy President enzile azokwazi uzongena inkonzo apho sonke singabantu basekuhlaleni bengena khona inkonzo. Ngolo hlobo siye sikwazi nokufikelela, sibone inkokheli zethu ukuba siyafikelela kuzo. uMashatile uthi January 8th ayilothuba lokuba umongameli we-ANC enze intetho phambili kuphela, kodwa ikwalixesha lokuba iinkokheli zalo mbutho ziphefumlelane noluntu, zive imiba edlumzi. Ikhawuleze yaphela imibhiyozo yeholide zokuphela konyaka eSun City eMntla-Ntshona emva kwesaqhwithi esenza umonakalo omkhulu kwizithuthi zabantu. Kushicilelo lwevidiyo ejikeleza kumakhasi ezonxibelelwano, abasebenzi bendawo yokuphumla babonakala bexakekile kwiinzame zokususa imithe eyonakalisa yavalela izithuthi. Inkonzo yemozulu yoMzantsi Afrika ibikhuphe isilumkiso malunga neemvula ezikhatshwa imimoya nesichotho ekulindeleke ukuba ziqhubeke kumaphondo aquka uMntla-Ntshona, iGauteng kunye neKwaZulu-Natal kude kube ngolwesithathu. Umzila wentshabalalo uyabonakala kulandela imvula enkulu nebangele umonakalo, ukuwa kwemithi netyobo zezithuthi ezininzi. Ulawulo lwesixeko saseSun City Resort luqinisekisile ukuba iinzame zibekwe bucala ukususa umonakalo kwiindawo ezithile, ngelixa uphando malunga nobungakanani bomonakalo buqhuba. Bakwathe iinkcukacha ezithe vetshe ziza kukhutshwa ngexesha elililo nanjengoko kungekabikho ngxelo ngababhubhileyo okanye abonzakeleyo. Okwangoku inkonzo yemozulu yoMzantsi Afrika ilumkisa ngelithi imvula emandla iseza kusazazeka kwiindawo eziliqela ngaphesha kwemimandla esembindini nasempuma yeli lizwe, kwaye ezimeko ziza kuqhubeka de kube ngolwesithathu.
Inkulu baphathiswa yaseFreystata uMakhwini Litsuha Matayi nomyeni wakhe uLawrence Matayi osisithethi sikamasipala wesixeko iMangaung mvanje basematheni ngezizathu ezingezizo. Usomaqhuzu weNew Beginnings uPatrick Phuthi wadiza amahlebe emva kokuba ithenda yakhe yolwakhiwo lwendlela yapheliswa ngokungekho mthethweni ngokutsho kwakhe. Kwincoko yathutyeleziswayo kaWhatsApp uPhuthi wadiza indlela esisibini esamkela ngayo ufunjathiso kwaneMercedes-Benz V-Class. Wephiko lamanina le-ANC nokwenkulu baphathiswa ephondo iFreystata uMakhwini Litsuha Matayi wayitshayisa khuma esakuxhuzela imikhala kule office ngoJune kusiphula nengcambu rhwaphilizo kwabaphambili kwezicwangciso zakhe. Kungaphelanga nenyanga ezine enkulu baphathiswa wathi wanka ngezityholo zorhwaphilizo kulandela ukupheliswa kwethenda efumileyo yolwakhiwo lwendlela exabisa i269 million rand emva kokuba unokontraka wathubelezisa lencoko kaWhatsApp. I-EFF ivule ityala lolwaphulo-mthetho ngakwinkulu baphathiswa nomyeni wakhe. We'll also go for motion of no confidence against the Premier. We can't be led by such compromised characters in our province. Motion of no confidence must also go to the Speaker of Mangaung. Uphuthi uthi wazibona engena kwenza ngakumbi waphumela upala ngemfihlo phakathi kwakhe nesisibini uthi wazibona bemenzela phansi. I've got all kinds of machinery. I've got all kinds of resources. So that was a termination that was very brutal to me, and it affected me and affected my business. Kulandela ezindaba zothusayo, iHawks ziqinisekise ukuba sisungule uphando ngalenyewe. At this stage, we are investigating allegations, not any particular individual, until such time that evidence that would have been gathered would have directed on the person of interest that should be brought before the court of law. Kunjalo uLitsuha Matayi uqeshe umakhwekhwetha weGqwetha uZola Majavo ukuba acoce igama lakhe. Kuthunyelwe isibhilivana esirhabaxa kumnumzana Phuthi simtyityimbisela umnwe ngokurhukela eludakeni isidima senkulu baphathiswa. Umbutho ongajonganga nzuzo iMangaung 7 uvule ityala ngakuphuthi nangakwinhloko yesebe lokhuseleko loluntu indlela nothutho ngokufeda ukuthatha amanyathelo ngokuqeshwa kukanokontraka othe gabu ezinkathazweni. I-ANC ithi iza kuvumela ingalo yomthetho idlale indima yayo. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona izindaba kwijolo le-YouTube uthi SABC Indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze ukuba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo. Kwinqaku lokuqala sithe usekela mongameli umnumzana Paul Mashatile uchithe ixesha kwilokishi yaseKhayelitsha eKapa namhlanje nalapho yewazimasa inkonzo kwibandla lamawesile iAndrew Lisuba kwinxalenye yemisitho eyandulela imibhiyozo yeJanuary 8th. OkaMashatile uthi ANC ifuna ukusondela nangakumbi kwityalike kweliphondo ukuze ibambisane nazo ukusombulula ingxaki ezambethela ilizwe. Ngomso kuza kube kufinxwa iminyaka engama-30 inkokheli SACP uJoe Slovo walishiya eli. Nanjengoko eliqela likhumbula ubomi bakhe, abanye bamkhumbula njengetshantliziyo ebelizinikele kulweleni inkululeko nemanyano. Isikhumbuzo sikaJoe Slovo senzeka ngexesha iSACP iqoshelise inkqubo zokuqubisana kuvoto lwango-2026. Elitshantliziyo lazifaka zatshona inzipho kwezopolitiko esekwiminyaka eli-15 ezibandakanya neqela lamakomanisi. Lo wayesakuba ngunobhala nosihlalo jikelele we-SACP ubalulwe njengeqhawe elalibeka izidingo zabemibeli phambili. Kunjalo nje kuvakaliswe ngelithi imeko emaxongo exinanisa umbhono mxesibe weli ngeyilisikize lihlasemlisa umzimba kuye. There was no way that Joe Slovo will be happy about the fact that over 60% of South Africa's population lives under conditions of the international upper middle income poverty line.
Kananjalo Mashilo ukwaqinise isigqibo samakomanisi sokuzimela geqe kunyulo lwango-2026 nabasithabatha kwintlanganiso yajikelele ekhethekileyo kweyomnga ukutsho ngoDisemba onyaka ophelileyo. Nangona kunjalo bakhankanye ukuba baseza kuhlala beyimbumba ne-ANC neCOSATU. Exercising our independence as the SACP does not mean leaving the alliance, in the same way as the ANC contests elections while remaining part of the alliance. Omnye wabahlalutyi uchaze uSlovo njengekhonkco elahlanganisa i-ANC ne-SACP esaleka ngelithi ngoku lixesha lokuba lamahlakani kanxantathu lube luqilima nangakumbi umanyano lwawo. Differences would always be there, and it is up to those that are active participants in the alliance to find ways and means to be able to resolve such differences. Ukanti ke uMashilo uthe i-ANC ne-SACP zilindeleke ukuba zibambe enye intlanganiso phambi kokuphela kwaleyo mqungu kutsho uJanuary nalapho kuza kuqhuba ingxoxo zemo ye-SACP kuqhubiswano lonyulo lwango-2026. Uthanda kunyuka umthamo wezithuthi kohola bendlela nanjengoko abantu bebebheke kwiiholide zehlobo bebuyela eGauteng. Ephumulani Toll Plaza ku-N1 umqhubi ohlwayo ngetikiti emva kungathobeli imithetho yezendlela. Lo mqhubi uthethe neliziko le-SABC ngelithi uyaqala egqibelisa ukophula umthetho kulo nyaka. uKelvin Dludla ulandela elinqaku. La emva kwami kunephoyisa lomgwaqo ngizoqhela ke uza kwethu ke akukhombise leli phoyisa lomgwaqo ke libhala ke umshayeli wale moto uma sibuza ke bathi ke umshayeli ke ubeshayela ke ngesivinini futhi ubehamba ke endleleni okungamele kuhambe kuyona imoto bayasichazela ke ukuthi ke bazombhala sibonile ke iphoyisa la likhipha ke ibhodlela ke lotshwala ebelikade liphuzwa ke kule moto njengamanje ke iphoyisa liyabakhombisa njengoba ukina ekukhombisa nje iphoyisa liyabatshela ke ukuthi ke ababuye bangene emotweni njengoba ke bese bekhishwe bonke imoto ke iphikithwa ke amalungu ke lawa eTMPD and njengamanje ke umshayeli ke ukhona la baba kunjani ngiyaphila kunjani mfowethu ngiyaphila athina amaphoyisa kade kugijimisa kade bangigijimisa basho njalo bathi basoka nawe ngale. I'm also surprised because now surprised yeah, exactly bafunani because no bathi ngidrive ngithe shoulder out and shoulder in yeah yes. Wena uthini mina ngithini no mina I did exactly what they are saying but I cannot deny that. Qala nje unyaka usuqala ngethikithi hayi kamnandi ngiqale kahle kakhulu ngethikithi ngethikithi hayi ithikithi doesn't mean anything, it's a blessing in disguise. Okay siyabonga umshayeli ke wemoto le ebimisiwe la uyasho ke ukuthi bambhalile ngokungathobeli ke imithetho yomgwaqo. Ngiyambuza ke ukuthi uzizwa kanjani eqala unyaka ngokubhala ithikithi uthi hayi mfokadludla ukubhalwa ithikithi kuqala unyaka kuyisibusiso. Ngiyazi ke uyantela kodwa uyasho ke ukuthi ngeke azaphinde ashayele ngendlela engafanele emgwaqeni. Iningi ke imoto eziphuma la kule Toll Plaza ziyahamba manje ibuyela eGoli, iningi lazo liphuma esifundazweni iLimpopo. Igama lami ngoCalvin wakadludla endabeni ze-SABC ngibika ngisePitori. Amasebe ezothutho eMpuma Koloni naseNtshona Koloni abambisene kwinkqubo yovalo ndlela nanjengoko kulindeleke ukuba unyuke umthamo wezithuthi ezindleleni namhlanje. Injongo zale nkqubo kukuqinisekisa ukuba izithuthi ezisendleleni zisemgangathweni kwaye uluntu lufika lukhuselekile apho liyakhona. Urhulumente waseNtshona Koloni uphawule ukuba izehlile ingozi kulo nyaka xa kuthelekiswa nonyaka ophelileyo. Ngelixa eMpuma Koloni kwenyuke inani labantu abaginywe zingozi ngeli xesha leziyunguma. Sibusele kuni e-studio silapha phakathi kweMpuma Koloni neNtshona Koloni nalapho ke isebe lezothutho lilapha kulamaphondo mabini bezoqinisekisa into yoba bayaqoqa imoto ezithi zidlule apha nanjengoko abantu belungiselela okanye bebheka kumakhaya wabo. Kodwa ke sinalo so isithethi sezothutho apha ephondweni uNathi Bhinqose. Inkosi kakhulu ngothetha nathi khasibalisele ngeli xesha leziyunguma izinto benithi nizenza ukuqinisekisa ukuba bakhuselekile nangona siyazi ukuba apha eMpuma Koloni kukhona ingozi ezininzi ezenzekayo.
indlela abantu abasoleke ngayo kuphondo lethu ayisixolisi konke kodwa ke siwathulela umnqwazi lamagosa wabona ethe sa apha eqhuba lamaphulo ukuba bekungengawo mhlawumbi lento ngeyimbi nangakumbi yolonto sifuna ukuthi enkosi ngokungazenzi siyo kuwo kambe ke kwelityeli sisebenza ngokubambisana noxa bethu bephondo lentshona koloni njengoku uzibonela zininzi kakhulu izithuthi ezisuka ngasempuma zitshona ngasentshona koloni so kubalekile bangabana as we hand them over koxa bethu eWestern Cape baqinisekisa bangabana bafika kwezo ndawo baya kuzo bekhuselekile njengoba besashekelwe ngumgama uphansi ubezi kilometers ezimakhulu 600 phambi kwaba bayokufika apho baya khona so le indawo sikuyo is the wilderness ingakukhumbuza mhlawumbi nebali lika Moses namaSirayeli kusenhlango apha so sifuna ke aba Moses bangabaqhubi babathatha abantu bayobakubeka ngokukhuselekileyo silapha siyintshona nempuma koloni ukuzabaxelela lonto into ke mhlawumbe nithe nayiqaphela njengempuma koloni ngexesha bekusenziwa ezinye i-roadblocks elixesha leziyunguma eniqonda into yobana ezizinto kufuneka niziqaphele ngakumbi njengoba silapha ku-2025 mhlawumbe nizibonele nani njengethuba benisizapha indlela abantu abaqhuba ngayo ezindleleni take a look at this road it's as straight as a ruler for kilometers on end with no clear obstructions kodwa yile ndlela leni suba imiphefumulo yabantu abaninzi ngenxa yoku-overtake ngendlela engeyiyo nami ngoku ndizapha ndiyazi bangabana iziqhoboshi ndizibambeka ngaphi ndizama ukuzikhusela kwizithuthi ezi-overtake ngendlela engeyiyo so isengumngeni omkhulu lonto wabantu abaqhuba ngaphandle kokukhathala aba-overtake kwindawo abangamelanga uku-overtake kuzo bekhokelela kwimpalalogazi esiyibona isenzeka so siyafuna ukuhlaba ikhwelo kubaqhubi bantoza kwethu masinganxami ezindleleni take it easy uyokufika apho kufuneka ufike khona enkosi kakhulu eso ke ilisisithethi sezothutho apha empuma koloni esithi ke ucela into yobana abaqhubi noko ezindleleni into abayiqopheleyo ngexesha leziyunguma ngexesha lezinye i-roadblocks kukuba kuqhutywa kakubi ezindleleni bongoza ke ukuba abaqhubi noko mabazame ukwenza ngcono okwangoku ke ndibuyele kune-studio. Abantwana ababeyinxalenye yokhenketho lwebhayisekile irhaleshiwe eKimberley bathi abachwethanga nje kuphela koko bafunde nangakumbi ngembali yelokishi yabo. I-Native Tours yasekwa ngo-2016 icwangcise ukuqala lonyaka ngokubeka uncumo ebusweni babo basaze ngobuselizweni simahla. Elungiselela ukungena kukhenketho bathe qabaqaba ngemiqaliselo yokuqinisekisa ukhuseleko endleleni amagosa ababaqhubi bebhayisekile basaze ngobuso elizweni bakhanyiselwe ngembali yaseGalashewe de yasisihlandlo ekudala besilindele sehambo ngebhayisekile nabasichaze njengebesichwayitisa kanobomi. Entertaining. We learned a lot of stuff from the tour, and I also hope everyone had fun on the tour. Bambi ke baluchaze uluhambo ngebhayisekile njengoba luyimfuzemvuze lulwazi hayi nje ulonwabo. I learned about Kimberley. I had fun on the tour. Kananjalo umququzeleli onamava ngalenhlangano uthi eli lithuba lokunqamlisa uluntu kwindlela yokwenza izinto yanhlandlolo neyale mihla eGalashewe. Today we together with Galashewe Youth Network, we partnered and we took kids free on a township tour just to make their new year a festive one and to make sure that our story in Galashewe does not die. Ukanti ke abe-Native Tours bathi bazingomba isifuba ngeligalelo babenalo ukuhlanganisa umlisela nomthinjana yaye banethemba lokuba bothi qolo nokukhuthaza imbali nenkcubeko yaseGalashewe. Kwezemidlalo iPhulukwane City ibambene ngenqaku elinye neSekhukhune United kunquzulwano lokuqala lonyaka phakathi kwalamaqela kwibala iOld Peter Mokaba ngalemva kwemini. Osotheko baqhube nerekhodi labo elihle lokungabethwa kwimidlalo emini kubuhlanti babo lokamindwendwe eziphanze lokubhalisa impumelelo yesithathu imidlalo ilandelelana kwiBetway Premiership nangamabalunga lomdlalo. Well, of course, you'll see more of those on a turn and shoot from the likes of Mapangule. Oh, Daniel starts better to get the better of Katoso. Lays it off for Srinapolis. Apolis set up well. Kampala. Opolis. Forward he comes is the former Pretoria Talisman, and it's an on goal. Whoa. Finally, it delivers a goal as the Limpopo Derby. I think did Ohizo also end up on the
end up booking, we can confirm or check on that. Oh! They get a response, and it's that man, Chibwabwa. Yeah, looking his watch was in his mark. Untested. Meeting in the top flight between Skukuna United, well as Bulugana City ends in a stalemate once more. They share spoils for the third time. Abaququzeleli betumente yeqakamba ingumbela cricket tournament eMpuma Koloni bazibisela ukutsala abasetyhini kule tumente kule minyaka izayo. Okuna njengoko esiyisihlandlo sama-36 le tumente iqhuba kodwa ayikabinalo icandelo labasetyhini. Susela oko yasungulwa le tumente iveliswa umpondo sihlanjo babadlali beqakamba nabaya bayokumelela ilizwe kumazwe angaphandle. Ngumbela Cricket Tournament yasekwa ngonyaka ka-1989 litshantliziyo lezemidlalo elingasekhoyo ubawo umthetheleli Ngumbela. Injongo zayo kukuphuhlisa italente kwindawo ezisemaphandleni nakwabo bangathathi ntweni. Ngoku kukwajongwe ukuphuhlisa iqakamba nakwabasetyhini. Sifuna usebenzisana nezikolo ukuze izikolo sisinike abantwana. Kuthiwa umhlambi ongenamgqeku uyabhanga ngexesha lembalela. Asifuni nakanye ukunto yoba le tournament kungabikho mhlumela. Sisikwiphulo ke ngoku sisebenzisana ne-Department of Recreation, Sport, Arts and Culture no-Department of Education. Sasiziqalile intethwa-ntethwano ukuba basincedise. Ukanti abo bathe bathatha inxaxheba kule tumente bazibona benekamva eliqaqambileyo. Ndizibona ndidlala iProteas in the future and ndizibona ndiyeka udlala tournament noba sendidlala iProteas nje unika ihope abanye abantu abafana nam. Ithatha nabantwana outside izinto ezingalunganga like drugs and drinking alcohol ebazise tournamentini so that into ehlanganisa abantu together bangayi ezintweni ezingalunganga kuba sililizwe siyayazi ngoba ngaba i-drugs zingenelele kakhulu elizweni. Le tumente ikwaxhaswa nangamaqumrhu aliqela naquka khona isebe lezemidlalo ephondweni kunye no-Cricket South Africa. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eYieldtown. Sibulele mawethu ngokusibeleka indlebe sinikhumbuze ezangomso ziza noxa bethu ngesizulu. Usuku benzolo.